Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat mana ya, dimanapun berada? Gimana kabarnya? Lebaran haji udah usai. Kita memantau kesibukan arus balik dari terminal bus Piliang, yang mana hari ini kita lihat di sini sangat ramai dan banyak penumpang yang mau balik ke rantau. Untuk lebih jelasnya, tonton video ini sampai habis dan jangan lupa di subscribe, di like, di komen, dan di share. Mudah-mudahan berkah dan sobat mania diberi keselamatan. Selamat menonton. Bus pertama yang datang dari Payakumbuh, ANS Royal Class Mr. Cuek masuk. No. Disusul selanjutnya Mutia Putri Mulia, New Gadis Kerurung. Yuk. Siap-siap menaikkan penumpang Mutia Putri Mulia. Hari ini lumayan sibuk, harus balik ke ibu kota dan ke Bandung. Yang mulai aktivitas lagi setelah menjalani lebaran haji di kampung halaman. Gadis Kerudo, Mutia Putri Mulia melakukan aktivitas dan bertugas hari ini. Numpang masukkan Bekasi.
Mayoritas penumpang mulai menaiki bus Mutia yang mau berangkat ke rantau. Palala Anak Daro. Masuk. Masuk Palala S10 Anak Daro dari arah Payakumbuh. Naikkan penumpang Payakumbuh seri C. Yang via Peladang, bukan yang via Peladang. Di mobil. Rombongan ramai sekali, ramai banget. Pamitan. Momen-momen pamitan dengan yang mengantar. Palala Anak Daro seri A dengan bodi SR2 panorama. Berpamitan. Melepas keluarga ke ibu kota ke rantau. HNS Mr. Cuek, HNS Royal Class yang dari Payakumbuh mulai berangkat dari Terminal Priang Sangkar. Siap-siap berangkat Palala Anak Daro S10. Selamat bertugas. Semoga kru dan penumpang diberi keselamatan. Nggak mau kalah. Game Trans Hello Kitty membalas basuri dari Palala Anak Daro. Masih mengemasi barang-barang ke bagasi penumpang Mutia dan penumpang Pangeran Big Bus juga sudah mulai mengemasi barang-barang. Masuk satu lagi Mutia yang kelas santuy, kelas yang tadi baru masuk premium kelas. Ini yang masuk baru masuk santuy kelas. Nunggu berangkatan dulu premium kelas. Palala merah dan MPN eksekutif memasuki terminal. Palala Mustegi dan MPM eksekutif Latoya. Masukkan barang-barang ke bagasi. Penumpang bersiap-siap menaik bus.
memasuki masuk MPM Sultan Kelas V75 Samande. Luar biasa. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 bus di terminal Piliang. Alhamdulillah penumpang hari ini menambahkan armada. Ada 6 sekarang. Yang berangkat udah ada 3. Ada 6 bus yang lagi parkir di terminal Piliang. Luar biasa. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Semoga kru dan penumpang diberi keselamatan. Siap-siap berangkat, Mutia Putri Mulia, New Gadis Kerudung. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Bus Pangeran Luxury Class dengan Novin 10 Ekuator Pasaman. Ya, andalan. Ya, semoga selamat sampai di tujuan. Penumpang menaiki MPM eksekutif V17 Latoya. Bang Iwan, nah senyum. Siapa yang nah? V17 Latoya ya, dengan Latoya penumpangnya full, siap berangkat MPM V75 Samande. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan.
Selanjutnya kita menunggu keberangkatan dari V17 Latoya. Latoya membungkus. Semua petugas hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Iya, ikuti Putri Melayu. Kedatangan Sembodo SE 911 Sweet Kombi dari arah Padang Panjang masuk Terminal Piliang. Semua bus sekarang penumpangnya full. Belum sampai ke Solo udah full. Ini Sweet Kombi kelas kasta tertingginya dari Sembodo. Ya, penumpang istirahat dulu, yang mau ke toilet dulu. Perjalanan masih jauh, ini baru permulaan. Oh, yang ini ada pramugarinya. Menaikkan penumpang. Satu-satunya bus yang ke Sumbar yang ada pramugarinya. Siap-siap berangkat Sembodo SE 911 Sweet Kombi, karoseri dari Laksana. Sembodo alkoholik. Yo, bang, ya hati-hati bang, hati-hati di jalan. Semoga kru dan penumpang diberi keselamatan. Oke, jam 11 kurang 10. Semarang Nopin 48 mau unjuk kelas masuk Terminal Piliang. Mantap. Semarang Jaya, bus terakhir yang masuk di terminal. Biasanya
ada transport, tapi transport tidak masuk hari ini, hanya lewat Om Lilin. Saya siap menaikkan penumpang. Penumpang Gumarang Jaya juga full hari ini dari Terminal Piliang. Siap-siap berangkat Gumarang Jaya Monjo Kelas Nopin 48.